الله وبركاته. Alhamdulillah, aziya añára fañs hótom, fañs hótom Kuran Córif foranor baade, te ekkená gorí dua goijjum, mujahed ólor uddecco añára ibá mahfil loi goijjí. Añárar Arkanor mazé zedún bái ende jihad gorér, nizor hók goré loibálla bóliyore, ítaralla bóliyore, añára ekkená goríyore, beggúne miliyore, hás gorí añárar madrasa Darussalamor mazé fañs hótom Kuran Córif donor baade, te ekkená goríyore dua goríbálla bóliyore añára aiccí de. Hás goríyore yar er commander, commander in chief, Mastor Nobi Hosen sáheb, yar baade Islami Mahazor báiyain ókkol, yar fore zaiyore añárar ARSAr báiyain ókkol, zedúne Arkanor zominor mazé jihad gorér, ítarar kamiyabilla, ar ítara accident no óibolla, ar endilla yar er commander in chief Mastor Nobi Hosen sáheb, íba zuddor mazé, zuddo goronor baade, íba cántir sáte nizor zagar mazé asé de yíanolla bóliyore, añára cúkuriya táiyore, ar samne accident no óibolla bóliyore añára uggwá Kuran Córif fora di, tóile Kuran Córif fori baade ekkená gorí dua gorí deriya. Át tuli ekkená gorí. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Gaffar, ya Sattar Allah, añára hodún óile beci gunagar. Ya Allah, onor dorbar mazé át tuli Allah, somosto zibonor guná maf sai, ya Allah, añárar guná maf gorí do Allah. Ya Allah, hótme Kuranor baade, ya Allah, añárar aila mujahed báiyain ókkol zedún niki Arkanor zominor mazé jihad gorér, ó Allah, tarare Allah kamiyab goró Allah. Ya Allah, duniya ahérator mazé kamiyab goró Allah. Ya Allah, zedún niki, ya Allah, tonzimor báiyain ókkole, ya Allah, ya Allah, Arkanor zominor mazé, ya Allah, لإعلاء كلمة الله, ar, ya Allah, uddecco, ya Allah, ya Allah, jihad gorér, ya Allah, tarare, ya Allah, jihadore, ya Allah, kobul forma Allah. Ya Allah, itarar jihadore kobul forma Allah. Ya Allah, itarar mehénnotore kobul forma Allah. Ya Allah, itarar yakinore sóhi gorí do Allah. Ya Allah, itarar yakinore sóhi gorí do Allah. Ya Allah, hás gorí, ya Allah, ya Allah, añárar mujahed báiyain ókkolor guná maf gorí do Allah. Ya Allah, itarar guná maf gorí do Allah. Ya añárar commander in chief, Mastor Nobi Hosen sáheb, ya itarar sáti ókkol, ya baade, ya Allah, zedún niki, ya Allah, ARSAr báiyain ókkol, ya baade Islami Mahazor báiyain ókkol, ya baade aró oinno oinno zedún niki báiyain ókkole, ya Allah, jihad gorér, ya Allah, jihadore kobul forma Allah. Ya Allah, itarar jihadore kobul forma Allah. Ya Allah, añárar, ya Allah, ya Allah, mujahed báiyain ókkol duniyar mazé zedún asé, ya Allah, beggúnore, ya Allah, kobul forma Allah. Ya Allah, somosto zibonor guná maf gorí do Allah. Ya Allah, fottí ekkán, ya Allah, kafer ólor mukabalar mazé, ya Allah, jihadore, kafer ólor mukabalar mazé, ya Allah, zitai do Allah. Ya Allah, hás gorí, ya Allah, itarare, ya Allah, kodomore mozbut gorí do Allah. Ya Allah, kafer ólor, ya Allah, dhorore, ya Allah, dilottú dur gorí do Allah. Ya Allah, kafer ólor dhorore dilottú dur gorí do Allah. Ya Allah, tarare kamiyab goró Allah. Ya Allah, mujahidin ólor kamiyab mani, ya Allah, añárar somosto duniyar musolman ókkol beggúnor kamiyabi Allah. Ya Allah, añárar, ya Allah, hás gorí, ya Allah, añárar Arkanor mujahidin ólore kobul gorí lo Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين.